To mnie tak w łeb trafiło, żeby Europa objechać może nie w kół, ale żeby 20 krajów zaliczyć i do tych bram Azji dojechać. No takich bram Azji można powiedzieć, bo to jest Turcja, tam Istanbul, tam co Azja zaczyna tak na papierze. Nie? I to nie będzie tak, że po prosty ryzy, ale no to będzie tak kus w kół, bo 20 krajów i to może więc aż 80 kilometrów to skultigłe. Tak to wszystko na kwele objechać z cugiem, jak to bez? Wszystko na kwele. No może się zdarzyć jakiś tam prom, gdzieś tam przez rzekę jakieś, a tak to wszystko na kwele. No jak to chcesz pod celtem coś spać, jakiś? Ja wszystko. I taka jedna zasada. Nigdy nie płacić za spanie, za noclegi. I tak bym chciał to. Jakieś tam przygodów co nie byłeś, jakieś zwierzęta, jakieś tam leży tak, dziwny? Wszyscy to samo pytają. Nie, już tak leno boję tych upałów, nie? Że to tak grzeje i czasem to jednak daje. Jak myślisz, ile dziennie to by mógł kilometrów robić, tak? No tak 150. No, nigdy nie ma takiej reguły. Czasem bliżej 200, czasem bliżej 100, a tak 150. No wiadomo, nieraz na kwele sobie jedzie, dziura co złapie i co ty? Ja, no, czasem Jeźmni, czasem prawie nic, a czasem więcej. Ale jakiś narządzę do naprawy kłęła, coś co zepsuje? Ja jedno co się, nie? Jakiś tam podstawowy. Teli co rozumiem, to co sam poradzę. No dobra, ty dziękuję. A ja ci to może do tego czasu, bo ja ci to Polska wzdłuż przejechał, jak to było? 3000 kilometrów, no niecałe 3000. Tam pierwi w Bieszczady, później do Częstochowy, tam na stopach wrócił. To jeszcze z moim drechem. Piesio pielgrzymką do Częstochowy, tam jak było wzół. Mój drech do domu pojechał, a ja dalej. Tam na Słowacja i nazad do domu.